Иртнӗ эрнере Шупашкарти аэропортра пулса иртнӗ пӑтӑрмах пирки пӗтӗм ҫӗршывӗпех калаҫрӗҫ. Сӑлтавӗ кӳмпе усӑ куракан Замир Шкафов самолетран хӑй тӗллӗн аннипе ҫыхӑннӑ. Мӗншӗн паллӑ паралимпийца никам та пулӑшман тата хӑҫан аэропортра ятарлӑ амбутрап туянӗҫ? Ҫак ыйтӑва правительство ҫуртӗнче эрнесерен ирттерекен ларура сӳтсе яврӗҫ. Видеокадрсем ҫинче Замир Шкахов хӑй тӗллӗн трап тӑрӑх анать, аэропорт ӗҫченӗсем айккинче пӑхса тӑраҫҫӗ. Самолетпа вӗҫсе килнӗ сусӑр ҫынсене вӗсем алӑ ҫинче йӑтса тухнӑ, анчах Замира ку ҫӑмӑллӑх килӗшмен. Ытти аэропортсенче сусӑрсем валли ятарлӑ амбутрапсем пур, вӗсем 10 миллионран пуҫласа 15 миллион тенке яхӑн тӑраҫҫӗ. Шупашкарта ятарлӑ лифта туянма килӗшӳ тунӑ. Аэропорт ӗҫченӗсем ҫак пӑтӑрмахра авиакомпани айӑпне те кураҫҫӗ. Самолетра сусӑр пассажирсем вӗҫнӗ пирки авиакомпани ӗҫченӗсем вӗсене хыпарласа пӗлтермен. Чӑваш Республикин спорт министерстви ҫак пӑтӑрмахшӑн спортсменран каҫару ыйтнӑ. Самолетран анма пулӑшакан амбулифта вара аэропортра авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне вырнаҫтарма шантараҫҫӗ. Сӑмах май, пӗлтӗр Шупашкарти аэропортпа 165 пин ҫын усӑ курнӑ. Кӑҫал кунта тӑрӑшакансем 200 пин ҫынтан сахал мар кӗтеҫҫӗ. Ҫакӑ хушма рейссем уҫнипе те ҫыхӑннӑ. Паян кунне икӗ хутчен Шупашкартан Мускава самолет вӗҫет. Ҫавӑн пекех Ӗпхӳ тата Питӗр хулине ҫитме май пур. Ҫуллахи вӑхӑтра вара Симферополе, Анапӑна тата Анталие самолет рейсӗсем йӗркелӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Молокова, Сергей Адушкин.